Nĩ mũthenya ũtakauma meciria-inĩ na ngoro cia aikari a Embakasi tugicokia maitho thutha ũginyagia mũthenya ũyũ. Nikio ceceni ya Inooro TV ihundukite kuria mũtuthũko ũyũ wahanĩkire igĩrĩ-inĩ rĩa kwenjera ndeto ĩno. Ona wangezuia hizo magari sipite hii line. Dakika nini mbere ya mũtuthũko. Oi! Zima gari! Mũhũthia wa ndũmĩrĩri cia wĩhũge. Siko hapa, ona. Hii nyumba inakuanga na gas. We, tokeni hapo gas, we. Bu na mũthia mũkayo wa gwĩtio teithio. Nĩcio ciathanire rĩera-inĩ rĩrĩa rĩaihũrĩtwo nĩ mũnungo wa gasi yanagĩrĩria ũgwati ũrĩa wĩikarĩte rĩera-inĩ ĩndĩ no anini mawonaga. Unajua hii duka iko na mitungi ya gas. Hii duka hii iko na mitungi za gas. Na ikipata tu moto italipuka hapa kote. Tora-inĩ rĩrĩ turacemania na James Ngoiri ona gũtuĩka rĩrĩ tirio rĩtwa rĩake ũmwe wa aikari arĩa marĩho meyonagĩra kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũu hakuhĩ o mũthenya ona mũtuthũko ũcio tahanĩkĩte. Hiyo yadi hapo ndani ni ya kufanya gari zake services. Yani zikifika hapo zinafanyiwa service zinaenda kazi. But sasa madriver wanatake advantage kwa sababu ni garage, wanakuja na hiyo gasi hapo ndani. Wanakuja na gasi hapo ndani. Wanakamua. Gari kai imesimama tu hapo. Wananyonya kutoka kwa gari. Kuna gadget fulani wako nayo wanawekea mitungi ziko hapo chini zote, wakimaliza wanafunga wanato. Sasa hapo ndio watu walianza kufanya nini, kuambia watu tokeni nje tukifanya nini? Tukienda venye driver naye ametoka, unajua sasa hakuna matarajio hapo ya kukaa. Sasa ni kutoka juu. Mwenye amekuja na gasi amesema hii kitu amejaribu imekataa. Hakuhĩ thaa gasi ĩyo ĩkiumaga andũ mambĩrĩirie kũigua mũnungo wayo na angĩ kũigua ta maraigua heho mahĩtũkĩra harĩa ĩrĩ na matimenya nĩ gasi ĩreyũmba nguo-inĩ na ngothi-inĩ yao na ĩgũcoka kũrũmĩrĩra mũnungo ũcio nĩ macine. Gasi sasa imesambaa kila mahali. Ukitoka nje hivi ukichunguza unaona kama ndio mist ya nini kitembea hiyo gasi venye ina move kama wingu nje. Ndarutaga wĩra hoteli-inĩ. Alafu rĩu tũkĩrwo kwĩna gasi ĩrariki. Toro kwĩna gasi ĩrariki nĩguo rĩu twambĩrĩirie tũkimbia kũra. Nyitanyitirwo nĩ mwaki harĩa rĩu ngĩũra. Haha Skyline. Rĩu yaribũka nĩguo ndaheire ndaikire ũguo ngĩgwa. Ngĩhĩa magũrũ moko mũgongo. Wĩra wakwa ũkĩhĩa na nyũmba ĩkĩhĩa. Ndahereirwo nĩ kila kitu. Ngĩtigwo ũguo rĩu itarĩ kĩndũ. Nikikimbia nikachomeka mkono na hii mguu hapa. Lakini mkono bado hujapona, iko na bandage here right. Juu tukienda dispensary tunaambiwa hakuna dawa, hakuna bandage. So unaona take time, hakuna hizo paraffin gauze tunanunua, hakuna dawa. Azini pia maisha ni ngumu, unajua nilikuwa nimeajiriwa kazi, so iliavu nisimamishwe. So maisha imekuwa ngumu to me. Kudili na hizo wounds zile kubwa. Unajua the wounds zile hujawahi kuja ule ukipima unapata iko juu. So the once unapata mtu alikuwa kwa mgongo unambeba aje? Unaona ameungwa kwa mgongo, ameungwa chini, unashinda sasa hata kuna pa kumbeba. So unapata hata wheelchair ikikuja hiyo kitanda kumweka ameungwa na mgongo, ameungwa na mbele, hakuna sasa vile unaweza. Sasa inabidi labda tushikane na mwenzangu, tushike pati ile ije ungoni, unapata ile pati unashika, unapata ameumia sana. So we tried our level best. Wakadahire gũkũ kuguothe ngĩhĩa na gũkũ mũgongo na kĩongo tondũ ndagũithirie ũguo nĩ mwaki na ngĩhĩa magũrũ rĩu na gũkũ thutha no magũrũ matirĩ mahona biũ. Hata watoto bado kuna wengine hawajapona vichwa, na sababu ya kutopona ni hizo kukua hakuna madawa. Kũrerĩkana mathaa-inĩ ma thaa 4 ngari mũthemba wa BMW nĩ yahoreire hakuhĩ na kĩingĩrĩro gĩa kũrĩa gasi ĩyo yaumaga nĩ ũndũ wa kũingĩria gasi injini na kũhĩtũkĩra mbica iria tũiyũkĩtie cia thimũ. Mũingĩ ũraiguĩka ũkĩgeria kwĩra ndereba atige kũmĩrurumia. Mwambie azime gari. Ambia azime gari. Imezimwa. Wewe ndio uko na gari? Unajua kuna nini ya gasi hapa? Ndio inafanya hivyo. Ina affect hiyo gari yako. Sasa naweza fanya nini? Hebu toka hapo karibu, inaweza lipuka wajua. Gari inaweza lipuka? Unajua kuna mnini ya gasi hapa. Sawa, naweza fanya nini? Kuna mtu kwa gari? Hakuna mtu. Enda fungua bonnet, toanisha battery. Sijui nisaidie please. Amezima gari lakini imeaffect engine. Thutha wa mũndũ ũcio gũcoka ngari-inĩ nĩho mũtuthũko wa mbere waiguĩkire. Iko na mitungi ya gasi. Iko na mitungi ya gasi. Tokeni hapo.
gasi pale ndani, hii duka inakuwa na magasi. Na gucoka kurumirirwo ni mwaki munene uria warumagirira ari othe mari munungo-ini wa gas. Haha ndugamite ndi iguru ria ibuba ria imwe ya rori ria yakorirwe kiribuka na yakorirwe kiuma ta mita 500 kuma haria mutino ucio wahanikire, na nginyagia thaa ici uguo atiri harakorwo kana aria megukumatire marahota gukorwo makiruta ibuba riri kana itangi riri kumana na uritu wario. Maugite uhoro wa kihani ati thirikari ndiri yacoka guku kuma hindi iyo na matuire mathiururukite na mwihoko wati muthenya umwe ni makona kihoto. Ona Ngai utuma tukona gia kuria to tutire wira. A thirikari ndiraturora. Na sira tutiure wathire to matiga tutiganirie ugu. Naweza uliza kitu ya kwanza sana wametunyamazia na kesi, watueleze kama kesi inaendelea, juu hata hatujui kama kesi inaendeleanga. Tulifile kesi zetu kwa lawyer, wakatuambia watakuwa wanatuambia through WhatsApp, na hadi wale hawajaituambia anything. So kama tungejua venye kesi inaendelea na kama serikali inaweza tu compensate hata mtu aanze biashara, inaweza kuwa at least better. Thirikari riria okire yani guku ni twandikitwo no tutire twarorerwo mawira tuteithio. Tondu tani ndahirwo ni nyumba na wira. Riu maigite ni meguka gututeithia no matiokire. Nyo muthu matire moka gututeithia no Red Cross ya tutumire mbia na riu icio cia tutumire no tuthia thibitari. Wako wanafaa, unajua ile bado ile kushtuka, ila hata mtu anaogopa kutumia hadi hiyo gas. Sasa kuna watu wanafaa at least wafanyiwe counseling. Wako na watu, kwa sababu unapata mtu anaogopa hata kuishi kwa nyumba. Tumekuwa tukiwa visit one on one, tukiangalia mtu anakuambia mimi hata kuishi maisha haya ya gas imekuwa ngumu, sababu anaona kama inaweza lipuka tena kutoka kwake ienda. So that those who need counseling ile kabisa. Gary Forte, Inooro TV, jitagwo Jenga Wabui.